Sslam d lxir fell-awen a leḥbab, ilmend n usmekti wis 33 ɣef tmettant n Dda Lmulud At Mɛemmer, ad t-yesseɛfu Rebbi. Ass-agi ad d-nawi tawriqt beddemma ɣef usmekti-agi, deg ḥercan umi nsemma Ayen uran d wayen nnan. Yenna umedyaz deg wawal-is: Acuɣer ay aḍu, acuɣer ay aḍu, ayɣer tiɣri-k berriket, teǧǧiḍ-aɣ nettru, tegliḍ s tlaba ɣlayet. Assen ar d as-necfu, assen Tamazɣa i tettwet, deg wul ad t-nerṣu. Mi t-id-nemmekta nenhet, acuɣer ay aḍu? Wagi d asefru unaẓur ameqqran, umedyaz ameqqran diɣenna, Ḥusin Weḥyun, ideg i yerra tajmilt i Dda Lmulud At Mɛemmer, ad fell-as yeɛfu, yerḥem. Nenna-d ass-agi ad nerr tajmilt i Dda Lmulud, ideg i d-nemmekta diɣenna ameɣnas ameqqran Ṭaher Ǧaɛut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d lɛebd iqedcen aṭas ɣef tugdut di tmurt-nneɣ. U mebla ma nettu les prisonniers d'opinion, nemmekta-ten-id ass-agi, ilmend n tmettant n Dda Lmulud. Ncallah ad d-ffɣen, ncallah ad tfak ccedda, ad d-tuɣal lehna ɣer tmurt, ad mseɛqalen lɣaci, ad d-tuɣalent wallen. U mebla ma ttuɣ, mmektaɣ-d yiwen, imi aṭas, aṭas i d-neḥfeḍ ɣur-s. D lɛebd, yeɛni, i d-yewwin abrid n Dda Lmulud. Yettmeslay akken iwata lḥal, yessawaḍ-aɣ-d ayen iɛeddan d wayen i d-uran imusnawen-nneɣ, yeɛni akken iwata lḥal diɣenna. D lɛebd i nḥemmel aṭas, Ɛebdeslam Ɛebdennur, ad as-hduɣ dɣa ayen akka imi ara d-teslem ass-agi i umyaru-agi ameqqran, Ɛebdeslam Ɛebdennur. Nenna-d, imi d asmekti wis 33, ad nezwir deg wayen i d-yenna Dda Lmulud At Mɛemmer. Ḥeḍreɣ, ḥeḍreɣ i tmettant n umɣar aneggaru i d-yettawin abrid n tmusni. Newwi tafekka-s ar wexxam ara yezdeɣ dima. Mi s-nerra akal nuɣal-d, nemsmuqal gar-aneɣ, imi nesla i ṣṣut deffir-neɣ. D anza n wemɣar-nni i nemḍel, indel usafu gar-aneɣ, iseg i ɣ-d-tetteffeɣ tafat. Ass-n ay Azwaw i k-id-mmektiɣ, i d as-nniɣ, ay imɛezzan n yiggas, ɣurwat ad tuɣalem d imeḥyafen kul ass. S tmusni d tmuɣli ɣezzifen, ad tellim tiggura n wul d leɛqel. Mmektiɣ-k-id, mmektaɣ-d akk tisutwin ad d-yemlan amusnaw aneggaru, nemḍel-it. Ad nemḍel yid-s tamusni? Ulac tijemmuɛa d yegrawen ara ɣ-d-isḥefḍen tamusni akken i ḥefḍen imezwura-nwen. Tura tamusni tuɣal s idlisen. Degmi uriɣ adlis-agi, i kečč ay Azwaw d tezyiwin-ik, akken ad ak-d-iqqim d tigejdit i usenned, d tigejdit i lebni. Ayagi d ayen i d-yura Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, di tezwart n tektabt-nni i yura, umi isemma Les poèmes kabyles anciens. Dɣa ad d-nesmekti kan akka tudert n Dda Lmulud At Mɛemmer. Dda Lmulud At Mɛemmer ilul ass n 28 di décembre 1917 di Lɛerc At Yanni, i taddart Tewrirt Mimun. Dɣa yekcem ɣer lakul, lakul n taddart-nsen, deg useggas n 1923. Sin akin, deg useggas n 1928, iruḥ ɣer Lmerruk, imi dinna i yella xali-s. U xali-s n Dda Lmulud mačči d menwala, imi d lɛebd yeɣran, yessaweḍ yexdem ulma dinna, deg umkan aɛlayan, dinna di tmurt n Lmerruk. Deg 1932 yuɣal-d ɣer Lezzayer. Yeɣra di lycée Bugeaud, imi qqaren tura lycée Amir Ɛebdelqader, i d-yezgan di Bab Lwad. Ttuɣ kan ur d-nniɣ ara d akken mi iruḥ akken ɣer Lmerruk, yeskecm-it xali-s, yeɣra dinna di lycée dinna di Rabaṭ, di lycée mu qqaren Gouraud. Sin akin, nenna-d deg mi yeɣra dagi di lycée Bugeaud di Lezzayer, yuɣal yezger ɣer Paris, ɣer Fransa, u ikemmel dinna leqraya-s dinna di lycée umi qqaren Louis le Grand. Sin akin, yuɣal-d ɣer dagi, ɣer tmurt n Lezzayer, anda yekcem ɣer l'École normale supérieure n Buzerriɛa. Yella ar ass-a n wussan. U yuɣal dinna inscrit ɣer les facultés d'Alger. Deg useggas n 1945, 1945, yesɛedda yiwen n concours dinna di Fransa, u yerbeḥ-it, yewwi-t-id, wagi qqaren-as le concours de professorat de lettres. Tura, akkagi i ɣ-t-id-uran imusnawen, akkagi i wen-t-id-nenna nekni. Wagi nenna-d deg useggas n 1945. Deg 1947, yella d ccix di lycée di lwilaya n Lemdeyya. Sin akin, en 1948, yuɣal-d ɣer Ben Ɛeknun, yesɣer dinna di lycée n Ben Ɛeknun. Dɣa ma neddem-d tallit-agi, 48 alamma d 67, yeɛni ma nebder-d deg useggas n 1952, dinna i yebda yessufeɣ-d ungal-ines amezwaru, umi isemma La Colline oubliée. 55, yura-d ungal wis sin umi isemma Sommeil du juste, u deg 1965, yexdem, yura-d l'opium-ines, umi isemma, isem-is le livre-ines, ungal-ines, umi isemma L'opium et le bâton. Ma nebder-d deg iseggasen 63, 66, 67, yella ɣef uqerruy l'Union des écrivains algériens, umi qqaren l'UEA. Deg useggas n 65, 72, yella d aselmad di l'université n Lezzayer, yesɣaray tamaziɣt, l'ethnographie. 69 ar 79, yella ɣef uqerruy umi qqaren, uqerruy le centre umi qqaren centre de recherche, umi qqaren le CRAPE, dinna di Lezzayer. Ma d-nniɣ le CRAPE, c'est le centre de recherche anthropologique, préhistorique et ethnographique. Donc, wagi, le CRAPE, yesselḥaw-it Dda Lmulud, neɣ yella f uqerruy-ines, surfet-iyi, deg useggas n 69 armi d 79. Deg useggas n 1982, ad qqel ad nebder daɣen ungal yura qbel ayagi, nenna-d deg useggas n 1982, daɣen yella ɣef uqerruy n Centre d'études et de recherche amaziɣ dinna di Paris, umi qqaren le CERAM, neɣ le CERAM. U daɣen netta daɣen yella ɣef uqerru n la revue d-iffɣen dinna di Fransa, umi qqaren Awal. Sin akin, aṭas i ixedmen di la revue-agi, d les revues nniḍen. Ula dɣa ma nebder-d tamyarut tameqqrant Taseɛdit Yasin. Deg useggas n 1988, fkan-as arraz n ucuref ɣef leqdic-ines dinna di l'université la Sorbonne, la Sorbonne, d yiwet l'université yettwassnen aṭas dinna di tmurt n Fransa. Dɣa, qbel ad d-nebder daɣen idlisen-agi, akkagi, xaṭer nebɣa ad d-nini ungalen d idlisen n tsekla i yura Dda Lmulud, qbel ad d-nebder ayagi, yella yakan deg useggas n 1950, yettaru-d deg yiwet la revue mucaɛen di lawan-nni, imi semman la Revue Africaine. Dɣa yura-d yiwen uḍris, isemma-yas Évolution de la poésie kabyle. Dinna dɣa i d-yenna belli yebda la ijemmeɛ tamedyazt d yinzan n zik. D ayen i t-yeǧǧan ileqqeḍ-d almi yessaweḍ tlata n tektabin s wazal-nsent i yura. Dɣa ma nebder-d, deg 1969, yura isefra n Si Muḥ Umḥend. Deg 1980 daɣen yura Les poèmes kabyles anciens, tamedyazt taqbaylit taqburt, i imucaɛen aṭas. U yura daɣen yiwen, à la fin des années 80, qbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi, yura, yenna-yas Ccix Muḥend. Ccix Muḥend a dit. Mebla ma nettu, daɣen yura-d daɣen ungal nniḍen, neɣ tiktabin nniḍen, timucuha. Tamezwarut, première partie, isem-is Macahu, tis snat Tellemcahu. Yura daɣen aceqquf umezgun, yiwet n tceqquft umezgun umi isemma Le Banquet. Dagi ad teẓreḍ, dagi Dda Lmulud mačči yettmeslay-d kan ɣef wayen meḥsub ɣef tmurt-nneɣ kan, ɣef tmurt taqbaylit, neɣ d wayen sɛeddan Izzayriyen di tura-nni n 54, 62. Imi abrid-agi yeffeɣ, iruḥ almi d tamurt n Lmeksik, yesmektay-aɣ-d d la société-nni, neɣ d wegdud-nni umi qqaren Aztèque, imi deg 1519 armi d 1521, dinna d Lispan i ten-isteɛmren, u tessenger agdud-agi, meḥsub tfukk-iten akk, texdem deg-sen le ravage-nni qqaren akken. Wagi, ihi, d agdud n Aztèque i yellan dinna di Lmeksik. Yura-d fell-as Dda Lmulud taceqquft-agi umezgun umi isemma Le Banquet. Diɣen ad d-nesmekti kan, ɣas ulamma nebder-d yakan ungalen, yeɛni, yettwassnen i yura Dda Lmulud, maɛlic ad d-nefk akka l'idée générale. Ula dɣa deg 1952 mi yura La Colline oubliée, meḥsub dinna yemmeslay-d ɣef tudert n Yizzayriyen, d ṭṭrad wis sin gar leǧnas, yeɛni, amek i ttɛicint tudrin n Leqbayel, ur d-ihdir ara ma yeɛni ɣef Lezzayer s umata, imi ihder-d ɣef tmurt n Leqbayel d wamek i tettɛici di ṭṭrad-nni wis sin gar leǧnas. Dɣa le rôle ameqqran neɣ le personnage, yeɛni, yeṭṭfen amkan-is di tektabt-agi, d win umi semman Meqqran. Sin akkin, en 55, yekteb-d neɣ yura-d Le Sommeil du juste. Dagi ad nuɣal après ɣer umeslay, imi axaṭer mi d-yura ɣef tuddar n Leqbayel, llan igad u meḥsub qqaren-as ayɣer yettaru s tefransist, u ayɣer diɣen ɣef tuddar n Leqbayel kan i d-ihedder. Dinna ikuriji, yefka-d une réponse littéraire-nni i wid akken i t-issenqaden. yemmeslay-d ɣef tudert n Izzayriyen ttɛicin di lawan-nni, mi ifuk ṭṭrad wis sin. Lakk d uheggi i heggan i tura. Le personnage n livre-agi meḥsub d Arezqi. Dagi nenna-d ihi, yefka-d, dinna i ẓran belli Dda Lmulud At Mɛemmer d lɛebd iḥemmlen tamurt-is, d lɛebd ixedmen tamurt-is, yettarun ɣef tmurt-is. Deg 1965, yura-d L'Opium et le bâton. Dinna, meḥsub, imeslay-d amek i ddren Izzayriyen d wayen i qublen, amek i qublen Aṛumi, d leɛtab i sɛeddan gar 54 d 62. Dagi, les personnages, yella Bacir, Lbacir, le médecin, yella Belɛid, Remḍan, Ɛli, wagi meḥsub les personnages i yellan, i d-yuraren di L'Opium et le bâton, enfin, i yellan di tektabt-agi. Xaṭer umbeɛd ad d-nemmeslay ɣef le film i xedmen fell-as. Ma d La Traversée, La Traversée-agi, yura-tt daɣen Dda Lmulud, yura-tt Dda Lmulud deg useggas n 1982. Dagi, d constat, le constat, yeddem-d am akken d yiwen umeɣnas, isem-is Murad, le personnage-agi di livre-agi isem-is Murad, d ameɣnas. Dɣa, yefka-d tamuɣli-ines, amek i yettwali meḥsub, deg mi tefra lgirra d asawen, di tmunent ɣer da, di 62 ɣer da. Nenna-d wagi d La Traversée, d livre i yura Dda Lmulud At Mɛemmer deg useggas n 1982. Ar taggara, ma yehwa-yawen, axaṭer tura mačči d ayen ara d-yini yiwen, nettmeslay-d, nezmer ad nettmeslay akka deg yiḍ, deg wass, d ussan, d lechur, d leɛwam, ur nettfak ara ameslay ɣef wayen i d-yeǧǧa Dda Lmulud At Mɛemmer. Meɛna, bɣiɣ kan ad fkeɣ les dernières remarques, neɣ deg-s la conclusion, deg-s les remarques, neɣ tamawt kan akkagi i greɣ, bɣiɣ ad t-id-fkeɣ akkagi tura. Nenna-d, mi yekteb yakan ungal-nni amezwaru, La Colline oubliée, en 52. Déjà, imir-nni, taktabt-nni teffeɣ-d kan, yuli ccan-is, mucaɛ. Yeɛni, d yiwet n tektabt i ixedmen succès. Dɣa llan, meɛna llan igad i t-isneqden. Imi yettaru s tlatinit, imi yettaru akken s tefransist. Ula dɣa le comité central, aseqqamu n leɛḍil n tmurt-nneɣ, enfin, c'est des militants, les militants nationalistes, surtout igad yellan les arabophones, bien sûr, nnan-as, ayɣer meḥsub armi yettaru s trumit? Netta s trumit i yeɣra, s tefransist i yeɣra, iban belli ad yaru s tefransist. Ruḥen am akken i meḥsub bɣan ad as-lesqen kra n tlufa, lameɛna ur ssawḍen ara. Imi yura deg useggas n 1955, Le Sommeil du juste, dinna i sen-d-ifka tiririt i widak-nni yessemcucuden fell-as. Yefka-yasen-d une réponse littéraire, i qqaren akken. Dɣa ma nmuqel asentel-agi, Le Sommeil du juste, ad nkemmel kan akken. Dinna, Fransa, iqerreḥ Fransa aṭas, aṭas. Rnu diɣen Fransa teɛlem belli d netta diɣen i yuran tawriqt-nni i d-yeɣra l'ancien ministre Mḥemmed Yazid di l'ONU en 1958. Yura diɣen, mačči d ayagi kan, yura diɣen aṭas n yeḍrisen n ucetki. Fransa nenna-d iqerreḥ-itt lḥal. Yuɣal recherché. Dda Lmulud yuɣal recherché. Tettnadi fell-as Fransa. Amek ara yexdem? Yufa-d iman-is Dda Lmulud d imenfi di lberrani, di tmurt n berra, yeffeɣ ɣer berra, ɣer Lmerruk. Diɣenna, ur ntettu ara, am wakken i d-nenna, d akken ungal-agi, L'Opium et le bâton, yerra-t-id umseḍru Ḥmed Racdi, d asaru yettwassnen. Ula dɣa, s le rôle-nni i yelɛeb mmi-s Uẓeffun, le comédien connu, bien sûr, yettwassen aṭas, i nḥemmel aṭas, Arwiced. Wigi meḥsub d kra n tamiwin, mazal yiwet n tamurt neɣ snat kan ad tt-id-rnuɣ. Ad nfak aḥric-agi ɣef Dda Lmulud. Diɣen, ma nemmeslay-d ɣef tsuqilin, meḥsub imi ara d-terreḍ di tmeslayt ɣer tayeḍ, ama di trumit ɣer teqbaylit, neɣ di teqbaylit ɣer trumit, ad naf belli Dda Lmulud d win itewlen u yessnen ad yessuqel. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, ad ttḥadaret iman-nwen.